Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta, Dikon Hesus No A Bini Ainda? Tin algun ta puntra, Ta dikon Hesus no a bini ainda? Si el a bisa e ta bini pronto, dikon te ainda e no a bini? Unda e speransa di e binida di Hesus a keda? Awe Dios ke pa bo meditá riba dos Pedro tres versíkulonan ocho i nuebe. Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso, i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur por bini na arepentimentu. Apresiado amigu i amiga, si Hesus mester bini awe, abo lo ta kla? Bo alma ta bon ku Hesus? Si Hesus mester bini awe, lo bo ta salbá? Dios ke pa bo komprondé ku bo tempu no ta su tempu i bo pronto no ta su pronto. Dios ta deseá pa tur hende por haña salbashon I ta p'esei Hesus ta invitá bo awe pa entregá bo kurason na dje promé ku su tempu yega.